Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-eu jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nawq navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq laer ngeur nar, Yaqkov paeqzaq-euq garkawv aryamq nymr nymr-aer zmq-awr tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 42-anr nae yawhuiq 45 yawkaq-anr aqduimaf gui-awr nae dzawgeuf-aer ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae daf-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr keuvni maef-eu shuf-eu jeq shiqkhof keuvle-euq mae arlawr. Maef-eu shuf-eu jeq shiqkhof keuvle-euq baqdanae, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu Yaqkov aqyawf paeqzaq khawfni dzaq-eu dawr-eu jeq dzaqjir-euq mae arlawr. Uqyaer khawf maqpar yaerle, kaqdzaq kaqdawr maqpar kanya-eu baqdanae, shaqlar zanqlar-euq mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr aqyawf-euq zaqdeuq khaerghae-awr caerpyur bi-eu-iq mae arlawr. Khoerngae, Yaqkov-euq zaqdeuq Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awr caerpyur zeur-ir ngae, maqnoeq maqdur-euq gar Yorsaev-aer bae tanqpuq mae arlawr. Aerkhawf Yorsaev-aq, aqyawf-anr Yorsaev nga laer maqbi siqnya ni, Irjirtuv tsawrhaq geuf-awr nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeqcawq naeq-eu mae arlawr. Yaqkov-euq zaqdeuq caerpyur zeurle-euq gar caerpyur yawmuiq paq-aer anqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq caerpyur paer-anr khawf aqyawfmaf nae biflaf-euq pyur deuq dawqtawvluf dawvkhof naeq-awr nae bi ghofler-euq mae arlawr. Khoerlof ghofler ngae, yawqha-euq pyur yawqha, yawqha-euq caer paer-anr bae anr gar mawr ngae zanqler-eu mae arlawr. Khoerlof zanqler-eu baqdanae aqda Yaqkov jawrgar ghofkeuv ler-awr, caer khoerdeuq par dzaqjir-awr, yawqpov yawq Irjirtuv mirkhanq-anr caer parbi zeur ngae, yawbae pov yurghae-euq pyur khoerdeuq dawvkhof laf-euq baqdanae, khoer tiqbymr laer, khoer maqngeur-eu tiqbymr laer, pyur parbi naeq-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr parbi ir ghae mae arlawr. Bi ir ghae ngae, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awr nae caerpyur par zeur-ir mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf khoerngae pov lof-aer pyur par dawvkhof naeq-euq mae arlawr. Pyur par dawvkhof naeq-awr nae, garpaer ghoflar gar aqyawfmaf ghaqnaq naq-awr nae caer paer-anr, caerpyur paer-anr parhaw ngae pyur dawvkhof taq gar parmawr zanqler ngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq taelar-awr nae, aqyawfmaf-anr tiq ghaq-anr nyaef mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, aqnyir shaqghaq sheuqlef laer aernaeq-awr pyaeq-aer bi ghofler mae arlawr. Jer deuq tiq ghaq-anr nyaef taq nae khoerngae povjawr-aq, maqghaq maqnar-aer aqda ghaq-anr saqmqciv tanqsar-awr aqnyir shaqghaq sheuqghae-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awr nae caer parbi zeur-ir mae arlawr. Smq pov tiqpov caer parbi zeur-awr nae, caerpyur mqpaq par anqnaeq-awr, tiq ghaq nyaef taq-euq khoerghaq-anr khawf par pyaeq mae arlawr. Yorsaev aqyawf nga laer maqbi siq-a arlawr. Aqyawf-euq ardov deuq, aqyawf maernmr deuq aqyawf-anr yaeqbawq janr taq-euq khoer janrkhof naeq-eu laer nmr maqngeur-a. Aerkhawf ni aqyawf ghawqshaq gaq duidui mae arlawr. Ghawqshaq gaq mirnae caerpyur yawf ngae-aer anqnaeq-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, aqnyir shaqghaq-euq caerpyur paer-anr bae aqyawf dawrluf-eu shuir-euq naqbo pardawv-anr naeq ghae-awr, jir-eu deuq-anr jir pyurdawv-anr khofnaeq-awr parbi caw tae ghae mae arlawr. Parbi ghofler-euq mae arlawr. Ghofler ngaejawr-aq, garpaer ghofler ngae parmawr nae, Irjirtuv tsawrhaq deuq par taelar-euq mae arlawr. Par taelar-awr nae, Yorsaev-euq, sanqpaq Yorsaev-euq naqbo hoeq nga laer aer-awr aqnyir ghaq-anr par nyaef mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, aqda ghaq maqoe-eu keuv maqpyaeq laer par aer-awr, cafler-awr nae aqda ghaq dawqtawvluf par sheuqghae lef ngaejawr-aq, aqyawf-euq aqli, Yaqkov-euq aqli Yorsaev, arhu ba ardov deuq nae yaeqbawq saerlu-aer janr-awr nae, anqdzaq-euq khaqlaq nae kawf saef dzaq laer jaqmyawf myawf-euq Yorsaev khoerghaq lawr ngaq arlawr. Heu-aq Yaqkov-euq gharduq laqkhaq caer tuiv duilar paq-aer tiq hmq tanqpuq mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu Yaqkov paeqyaq, Yorsaev-anr khoerlof-aer tanqpuq-awr nae, paeqyaq maqya ghae-aer nae, Irjirtuv mirkhanq-anr paw-ir mae arlawr. Irjirtuv mirkhanq-anr paw-ir-euq tsawrhaq deuq aqyawf paeqyaq taef-aer 70 ghaq byan mae arlawr. Yaqkov paeqyaq maef-eu suf-eu jeq keuvle-awr noeqdui noeqdui-eu keuvle ngae, Yaqkov paeqyaq-anr kakhof gharduq maeqhu pawnae sanqpaq Yorsaev-anr Miqyaer nae bi ir-euq mae, arlawq. Aerkhawf tsawrhaqzaq nae ghae nar, yaeqbawq saerlu-aer Yorsaev-anr janr nae yaeqbawq saerlu-aer anqdzaq yaqkhav yageuf tawq-awr ya ur, aqcawq aqma-anr dawq laer khawf tsawrmyanr ya pi, ghawqmya jeq yadaq-euq khoer-aq, marmar aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqnan-aq maef-eu suf-eu jeq keuvle mae laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, maeqhu pawnae Miqyaer nae bi ir-euq mae laer Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq gar yamawr nga, arlawq. Heugar yawhuiq 45 yawzaq 5-anr nae guiqnav yamawr mae, arlawq. Yawqghaq nav-awq tanqshar mae, arlawq. Ardov deuq ghawq tanqshar, aqda deuq ghawq tanqshar, Yorsaev-aer bae pawqdmq dmqdmq-aer yawqghaq nav-awq tanqshar ngae, tiqjeq taq tanqshar laer, nawmaf maeqhu pawnae saqlar zanqlar-eu Miqyaer siqnya mirnae, ngaq-anr maeqhu pawnae Irjirtuv mirkhanq-anr bi ir dzeur laf-euq mae laer aernaeq-euq mae, arlawq. Khoermirnae, Yorsaev tiq ghaq-anr iqbax maqtaq, arlawq. Yawqghaq navluf-anr iqbax pyaeq mae, arlawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav noeq maqdov pyeuflar-euq, noeqshaq noeqzanq-eu, noeqdui noeqdui-eu, noeqtmq khar maqza-aer pyeuflar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq maeqhu pawnae tiqjeq jeq paw dzerdzaq-anr nae laeqhmq taq-euq jav taef-a laer tiq ghaq lof-aer jan lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.